ʻOku mau mālō ʻOtua koeʻuhi ko e mālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Fakamolemole ke lilingi mai homau Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, koeʻuhi ke fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli homau ngaahi ʻatamai, pea tuku muʻa ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo Maʻu Palu. Fakakakato ʻetau polokalama fakauike ko eni mei he lotu Tohi Tapu, pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga. Tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ni, fakatauange ʻoku tokamālie tapa kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai. ʻOku tau maʻu pē mo kitautolu ia ha fakafetaʻi, ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Tau fakamoʻoni ʻoku ʻia ʻAtonai pē hotau ngaahi matavai. Tau fanongo mai atu ʻi Hepelū, pea tau aʻu mai eni ki he konga Hepelū vahe 13, ʻa ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 19. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fai ai ʻetau tokoni ʻi he polokalama ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ʻe he talanoa ko eni ʻo Hepelū vahe 13 ʻoku pehē, ʻe anga fēfē ʻetau moʻui ʻa e kakai kuo tau maʻu kelesi mei he ʻOtua? Tau maʻu kelesi ʻia Kalaisi, pea tau kau ki he siasi fakalangi. ʻA e siasi ko ē naʻa tau talanoa ki ai mei he Hepelū vahe 12, ko e siasi moʻoni taha pē ia. Ko e siasi ia ʻoku kau ki ai e kau māʻoniʻoni kotoa pē kuo fakamāʻoniʻoni talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi kuonga kotoa pē, talamai ʻe toe fakakakato kātoa hotau fakamāʻoniʻoni fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa ʻi he pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Talanoa ia ko ē ʻa Loma vahe 3 pea ko e veesi 25. ʻA ia, ʻoku anga fēfē leva ʻetau tōʻonga moʻui ʻa kitautolu kuo maʻu e kelesi ko ia, kuo tau maʻu ha puleʻanga pehē, kuo tau maʻu ha siasi pehē. Tau kau ki he siasi ko ia ko e meʻa ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua. Manatuʻi tau pehē ko e ngaahi siasi ko eni te tau fakataha ki ai he ʻaho ni, ko e ngaahi siasi hāmai ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke kakato ai, he ʻoku ʻi ai mo e kau taʻetui ia ʻoku ō mai ki he siasi ko ē, ko e siasi taʻehāmai. ʻA e siasi ko ē ʻo e ngaahi ʻuluaki foha ʻoku tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi he langi. Ko e siasi ia ʻoku kau ki ai kinautolu kotoa pē, tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻenau moʻui. ʻOku anga fēfē leva ʻetau tōʻonga moʻui? Pea ko e konga ko eni ʻa Hepelū vahe 13 veesi ʻuluaki ki he 19, ʻoku ou hanga fakahingoa pē ia ʻe au ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe 12 ʻo e moʻui ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e kakai ʻoku nau fai ʻenau moʻui ke hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua, ʻo fai mo e manavasiʻi mo e tailiili. He ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻA ia ko e fakakaukau pē ʻoku toʻo mai mei he ngataʻanga ko ē ʻo e tohi Hepelū vahe 12, pea ko e veesi 28 mo e 29. ʻA ia ʻoku pehē, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga, tau maʻu ʻe tautolu e siasi ko eni, ʻa ia ko e puleʻanga ko ia, ko e siasi taʻehāmai ʻa e ʻOtua, naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku lea ki ai Hepelū vahe 12, pea ko e veesi 24 ki he 29. Ko hono ngaahi tuʻutuʻuni ngāue eni ʻo e kau ki he puleʻanga ko ia, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ko hono ngaahi tuʻutuʻuni ʻe 12. Naʻa tau faifekau ko ē ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku nau ʻilo ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sione Uēsilē ʻe 12. Ngaahi tuʻutuʻuni ʻe 12 ʻa e ngāue, mahino pē ka ko e ngaahi tuʻutuʻuni eni ʻe 12. Pea ko e pehē tuʻutuʻuni, ko e pehē ko ha lao foʻou, mole ke mamaʻo. Ko e ola eni ia ʻo e ngāue ko ē ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi foʻi lea ko ē ʻi he vahe 12, pea ko e veesi 28, ʻa ia ʻoku pehē ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa. ʻI he motuʻa lea faka-Kalisi ʻoku ʻuhinga kuo tau maʻu kelesi. Kuo tau maʻu kelesi. We have grace. ʻA ia kuo tau maʻu kelesi. ʻUhinga kuo tau maʻu e kelesi ko ia. ʻA e kelesi ko eni ko ʻetau kau ki he puleʻanga ko ia, ʻa e siasi ko ia. ʻA e siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua ʻoku kau ki ai ʻa e ʻuluaki foha, ʻa e tuʻunga ko ia, ʻuluaki foha, ʻa e ngaahi ʻuluaki foha ʻo e ʻOtua. Tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e langi. Pea ko e anga leva eni ʻo ʻetau tōʻonga mai. Ko e ʻuluaki pē, ke tuʻu maʻu ʻetau feʻofaʻaki. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki pē, tuʻu maʻu ʻetau feʻofaʻaki fakalotu. ʻA ia ko e mahuʻinga eni ia ʻo e anga e fetauhiʻaki ko ē ʻa e kau Kalisitiane. Tapu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku palopalema ai ʻa ʻetau moʻui ko ē Kalisitiane. Haʻu pē ʻa Sētane ia ʻo toʻo e feʻofaʻaki meiate kitautolu ka tau fetaufehiʻaki. ʻAho ni, taimi kotoa pē ʻoku ou lea atu ai ki ha ngaahi tokāteline ʻoku taʻehoa mo e folofola, tatau pē Uēsiliana, pe ko e Katolika, pe ko e Māmonga, pe ko e Jehovah Witness, hangē ʻoku toʻo ia ʻe he kakai ʻo pehē ʻoku te fehiʻa kiate kinautolu. Ka ʻoku ʻikai. ʻOku ou fai e lea ko ē ʻi he ʻofa. Fakaʻamu ke fakahaofi e kakai kotoa pē ʻoku nau tui ki he loi, ke ʻofeʻi ʻenau moʻui ke nau tui ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e feʻofaʻaki fakalotu ʻoku tauhi ia ʻi he lotolotonga ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Pea neongo ʻoku ou lea ki he ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ke u fehiʻa ki ha taha ʻiate kimoutolu, ʻoku ou ʻofa kiate kimoutolu, mahalo meʻa pē kimoutolu ko eni ʻoku mou nofo he ngaahi siasi fakasōtoma. Taimi kotoa pē ʻoku tau feʻiloaki, ʻoku ou fakalelei, tau tui fakafanongo mo talanoa mo kimoutolu. Koeʻuhi ke mou mahino kiate kimoutolu. Neongo ʻa e kehekehe meʻa ʻoku tau tui ki ai, ka ʻoku talamai ʻe Sīsū ke tau ʻofa ki hotau ngaahi kaungāʻapi. Ka tau ʻi fē pe ʻoku ke tui tatau mo ia pe ʻikai. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e feʻofaʻaki fakalotu ko ia ʻoku tauhi ia he lotolotonga e kakai lotu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito e feʻofaʻaki fakalotu ko eni, tauhi ʻaki ia e ʻofa ki he kau masiva. He ko hono ʻuhinga foki ʻoku talamai ko e fua ia ʻo e tui ʻi heʻetau moʻui. Anga fēfē hoʻo ʻilo ha taha ʻoku tui? ʻOku ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua, tauhi ʻene ngaahi folofola, ʻofa ki he ngaahi kaungāʻapi. He koeʻuhi ko e ʻofa, ko ia ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Loma vahe 13. Fakakakato ʻa e lao. Ko e kakato, ko e kotoa ia ʻo e lao. Koeʻuhi ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻofa ki hono kaungāʻapi, ʻikai te ne fai ia ha kovi ki ai. Tau sio ki he ʻuluisino taʻeʻofa hotau fonua, meʻa ko e ʻasi e tāmate, ngaahi meʻa pehē, fekeʻikeʻi. ʻOku mahino ʻaupito ai ʻa e taʻeʻofa. ʻOku tau ʻamanaki lelei ki he kau ko eni ki he fili palēmia ʻo hotau fonua. Tau ʻamanaki pē ʻe fai ʻi he funga ʻo e feʻofaʻaki. Ke fakaʻamu kita naʻe lava ke ngāue fakataha kau fakafofonga Fale Alea, ʻa e kau fakafofonga e kakai, ʻoku nau fili pē ha tokotaha ke hoko ko honau palēmia, pea nau ngāue fakataha kae tuku ʻa e fekoloʻaki mo e fesiosiofaki, he ʻoku ʻikai ke tokoni ia ki ha meʻa, ki he langa fonua mo ʻunuakiʻi ʻo e fonua. Tuʻu maʻu ʻetau feʻofaʻaki, ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu kau Kalisitiane. Pea ko e meʻa ʻoku poupou ʻaki, haʻihaʻi ʻaki ʻetau feʻofaʻaki, tau felotuʻaki. He ngaahi meʻa ʻoku sio ki ha taha ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ki he lotu ʻo e Sāpate, tā atu ki ai, hangē pe ʻoku siʻi fēfē, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne loto ke ke lotu ai maʻana, ngaahi meʻa pehē. Ko e meʻa lahi foki ʻetau lotu ko ʻetau fetaufehiʻaki, ko ʻetau lau, ko e kakai fakavahavahaʻa kitautolu. Nofo ko eni muli ni te sio ai pē pea te fanongo ai pē. Kau Tonga pē ʻoku nau fai meʻa ko e talaʻova. Koeʻuhi ko ʻenau taʻeʻofa mo ʻenau loto kovi, ko e kakai loto kovi ʻa kitautolu. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai ke tau lava fai ha ngāue lelei. Tau maʻu ngaahi poto kehekehe. ʻOku ʻikai ke tau lava fai ha ngāue lelei koeʻuhi ko e kakai fekoloʻaki ʻa kitautolu, kakai fesiosiofaki. ʻOku ou loto pē au ke mahino ko au pē ʻoku ou tika taha mo lelei taha. Ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻa e taʻeʻofa mo e taʻetui. Kakai tautolu tau feʻofa. Kae kehe, ko hono ua pē tau fakaafe ʻaonofo. Tau faʻa fakaafe ʻaonofo. Veesi 2 pē ia ʻo Hepelū vahe 13, te mou loto ngalongalo fakaafe ʻaonofo. He fai e meʻa ko ia, kuo tali ʻe ha niʻihi ha kau ʻāngelo. ʻA ia ko e talanoa foki eni ko ē ʻo ʻĒpalahame. Manatu naʻe nofo ʻa ʻĒpalahame lalo ʻoke ko ē ʻi Māmili, Sēnesi vahe 18, ʻo sio ki he kau tangata toko tolu ʻoku nau haʻu. Pea lele ʻa ʻĒpalahame. Fakaafeʻi e kau tangata, ui kia Sela ke ngaohi e keke, ui ki he tangata ngāue ke taʻu ʻa e pulu, ngaohi e kiʻi pulu. ʻO ʻomai ia ʻo tuku atu. Pea ne nofo ai, tā ko e ʻOtua ia. Tā ko e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ke nau ō ke fakaʻauha ko ē ʻa Sōtoma. ʻO tō ai e tāpuaki ko ē ʻa ʻĒpalahame, ʻe toe foki mai he taʻu ʻe taha, pea fanauʻi ʻa ʻAisake. ʻA ia, mou ʻoua ʻe loto ngalongalo he fakaafe ʻaonofo, he fai ʻo e meʻa ko ia ʻoku tau talitali ai e kau ʻāngelo. Mahuʻinga ʻaupito eni ange siʻemau nofo ʻi muli ni, he taimi ʻe taha naʻa ku afe atu he kiʻi ʻapi, ʻi loki kuo ua pē naʻa mau fakaefihi ai mo e kiʻi fānau toko nima, naʻe ʻi ai mo e folau ʻe taha ia kau pehē ki he ʻEiki, fakafetaʻi muʻa ko e kakai pehē ni. Kiʻi motuʻa pē ko e kiʻi motuʻa ʻi he siasi, kiʻi motuʻa pē ko e kaungā maheni pē faikava, kau sio ai ki he talitali kakai. Loki ua pē ʻapi ia. Siʻi mohe pē nautolu he loto fale, ʻalu atu au mo e folau ʻe taha ʻo takitaha ʻa e longoloki ʻo e kiʻi ʻapi. Ka ke ko Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa pē, ko e meʻa mahuʻinga pē talitali e faʻa fakaafe ʻāunofo. Ko e ʻuhinga, mou mai ki muli ni, mou fai atu siʻi ngaahi lelei kia moutolu, ʻoua te mou loto moʻua moutolu ai ke toe fai mai ha meʻa kiate kimautolu, mou ō atu ki Tonga na. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē, kapau ʻoku ʻuhinga pehē ia ʻoku totonu ke tuku hono fai ʻo e ʻofa ʻo mou mai ki muli ni. Mou mai moutolu fai pē ʻofa, ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ia ke fakapōpulaʻi kimoutolu ka mou ō atu ki Tonga, mou toe ʻofa mai. ʻIkai, moutolu ʻofa ki ha kakai kehe, ke ʻi ai ha kau masiva homou ngaahi kaungāʻapi, e siasi, ʻo mou nofo fakakolo, ko e kau siʻi kau uitou ai, fakaʻofa siʻi fānau. Ua, kapau te ke ʻave koe ha sēniti ki ai, ko e ngaahi misinale, ʻave ki ai fai ha ʻofa ki he siʻi kau masiva ko ia. Ke tau fakaafe ʻāunofo, ko e fakahinohino ko eni ʻoku fai ko ē ʻe Hepelū kiate kitautolu. Ko e konga ia ʻa e anga ʻetau tauhi ko ē ʻa kitautolu, ko e ʻulungaanga ʻo e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hono tolu, tau kaungā nofo pilīsone ʻo tau sino taha mo e ngāue kovi. Veesi 3 pē, mou manatua kinautolu nofo pilīsone, hangē ʻoku mou kaungā nofo pilīsone mo kinautolu. Manatua e ngāue kovi ia, he ʻoku mou ongoʻi ʻoku mou ʻi he sino foki mo kinautolu. Taimi kotoa pē ʻoku ou fanongo ai ki he siʻi fakatangaʻi ko eni e kakai ʻi Nigeria mo e ngaahi feituʻu, kau Kalisitiane, ʻikai te ke ʻilo pe ko e hā e meʻa te te hūfia. He ko e talamai ʻe Sīsū, kapau ʻe fakatangaʻi kimoutolu lohiekina ngaahi kovi kehekehe, mou fiefia. He lahi homou totongi ʻi he langi. ʻA ia, te loto ke te loto ke taʻofi e fakatanga, ka ʻoku te ongoʻi ke te kole ke nau fiefia. Koeʻuhi he mahino ʻe lahi ʻenau ngaahi totongi ʻi he langi. Kae kehe, talamai ʻe Hepelū ia kiate kitautolu, ke tau manatu, tau lotu maʻanautolu siʻi kaungā nofo pilīsone, ʻo hangē ʻoku tau nofo pilīsone fakataha mo kinautolu. ʻA hotau ngaahi kaungā lotu ko ē ʻoku tuku pilīsone. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ki he kau pōpula, mahalo pē siʻi ʻo ia ʻa e niʻihi ʻo fai ngāue ko ē ki he kau pōpula, ko e ʻuhinga fakamatala ko eni kiate kinautolu ʻoku nofo pilīsone, ko e anga e lau ko ē ʻa Sīsū, ʻe ʻave moutolu ki he ngaahi pilīsone, koeʻuhi ko hoku huafa. Mo kinautolu ʻoku ngaohikovia, koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e tuʻu e folofola. Pea ʻoku ou lea ʻeku maʻu pē kāinga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke fakaʻīʻī, pe ko e ʻuhinga ke mou ongoʻi haʻamou fie ʻofa mai kiate au, koeʻuhi ko e ngaahi mamahi ʻoku ou fou ai, mo e ngaahi lau kovi ʻoku fai koeʻuhi ko e tuʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai. ʻOku fai fiefia pē meʻa ko eni. Mahino pē kiate au ia e kakai te nau lau kovi, pea nau ʻita mai, ka ʻikai ke tuku hono fai ʻo e leaʻaki ʻo e moʻoni. Ko e kaungā nofo pilīsone, mo e kaungā sino taha mo kinautolu ʻoku ngaohikovia. Ko hono hoko, meʻa hono fā ia, ke tauhi ke maʻa ʻetau ngaahi nofo mali. ʻA ia ko e veesi 4 pē ʻo Hepelū vahe 13, ke laui lelei e mali ʻa e kakai kotoa pē, pea ke taʻeʻuliʻa e mohenga, he ko e kau feʻauaki mo e tono ʻunoho ʻe fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu e ngaahi nofo mali, ʻoku hoko maʻu pē ngaahi palopalema ʻetau nofo mali, ʻa ia hū mai maʻu pē feʻauaki, ko e kava mālohi, talamai pē ʻe Sīsū ko e ngaahi ʻuhinga ʻe tolu ʻoku fai ai e vete mali, ko e ʻuluaki, fakafefeka e loto, ʻa ia ʻoku ʻikai ke toe lava ke tau feʻofaʻaki. Ko e fakafefeka ʻe he tēvolo hotau loto, koeʻuhi ke toʻo e ʻofa kae ʻomai ʻene fetāufehiʻaki ʻo nofo ai, pea ʻikai toe lava ke fakatātaaʻi. Ko hono ua ko e feʻauaki, ʻa ia ko e ʻuhinga hono ua ia ka ʻi ai ha taha ʻoku feʻauaki, ʻe lava ke fai e vete mali. Ka ko eni, naʻe fai ʻe ʻIsileli e meʻa ko ia, talanoa ko e tohi Hōsea Fuakava Motuʻa, ʻoku lava pē fakamolemoleʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa hono uaifi. Kapau ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi hono uaifi, koeʻuhi ko e feʻauaki, pe ko hono husepāniti, koeʻuhi ko e feʻauaki. ʻA e meʻa te tau taʻelava ai, kitautolu tau maʻu kelesi ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kakai tau kau ki he siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua, ko e siasi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha, tohi honau hingoa ʻi he langi. ʻA ia, ko e ʻuhinga hono ua, ko e ʻuhinga hono tolu leva. Kapau ko ha ongo meʻa naʻe ʻikai ke na lotu, faifai pea lotu hona taha, pe ko e motuʻa kuo lotu ia, pea ʻikai ke toe lotu e finemotuʻa ia ke hoko atu ʻena nofo. Pea ʻoku pehē ke tukuange. Ka ko eni, ko e anga ʻetau nofo mali, feinga ke faingataʻa ʻaupito ʻa e vete mali. Pea tau lauʻi lelei e mali taimi kotoa pē, ʻe ʻikai nau lauʻi kovi nautolu e mali, ko e pē ʻoku mali ʻa e tangataʻeiki mo e kiʻi fefine ʻoku kei siʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kovi, ʻoku ʻikai ko ha angahala, ko e meʻa lelei ʻaupito e mali, talamai ke lauʻi lelei ʻa e mali, pea taʻeʻuliʻi e mohenga. ʻA ia ko e feʻauaki mo e tono ʻunoho, fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko e ʻuhinga e mohenga, koeʻuhi ko e feʻiloaki fakamali ia, ko e ngaahi ouau toputapu ia, ʻa e anga e nofo mali, ʻoku ne maluʻi, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Kolinitō vahe 7, ʻoku tokoni ʻetau feʻiloaki fakamali mo siʻotau ngaahi mali ke maluʻi ʻetau ngaahi nofo mali mei he feʻauaki. He ko e fakamaau ʻe he ʻOtua kinautolu kotoa pē ʻoku tono ʻunoho. Sio ko e talanoa e nofo mali. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea ki he mātuʻa tangata. Ko moutolu e ngaahi husepāniti, kitautolu e ngaahi husepāniti, ʻe makatuʻunga e lelei mo e kovi ʻetau ngaahi nofo mali. Ka tau pehē pē ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻe he finemotuʻa, ka ko kitautolu. Ka ʻoku ʻalu e finemotuʻa, ʻalu ʻo kumi e finemotuʻa fakafoki mai. Fakaʻamu pē siʻi kiʻi fānau ia ke mou nofo lelei. Ko e meʻa pē ʻikai ke u faleʻi au ia ha fefine ke kei nofo atu mo ha tangata ʻoku tāmali. Kapau ko e motuʻa koe, ko e motuʻa ʻoku tāmali, pe ko e finemotuʻa, ko e finemotuʻa ʻoku tāmali. Pea mahino kiate au mei he fakamatala ko ē e ngaahi fakamaauʻanga, ʻoku ʻi ai mo e finemotuʻa ʻoku nau tuki ʻenautolu e ngaahi mātuʻa mali. ʻA ia, hangē ʻoku fakahuafa kiate kitautolu ka ʻoku moʻoni. Ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke ʻave he fakamaauʻanga, pea kapau ko e feituʻu ʻoku ke nofo ai ʻa koe wife, pe ko koe husepāniti, tuku ʻo mavahe mei ai, he ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke nofo ha feituʻu ʻe fakamamahiʻi ai koe, naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē, taumuʻa pehē ʻa hoʻomo mali. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi. Ko kitautolu e mātuʻa tangata, totonu ke tuku ʻetau, ko kitautolu e fakafofonga ʻo Kalaisi heʻetau ngaahi nofo mali, ke tau ʻofa hangē ko Kalaisi. Naʻe ʻofa fēfē? ʻO tuku ʻetau moʻui ke mole. Tuku ʻetau ngaahi lelei mo ʻetau tonuhia, ko e taimi pē ʻe taha te tuʻu ʻo taukaveʻi ʻete tonuhia mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē, pea iku ia ʻo ʻikai ke toe lava ke toe fakatahatahaʻi e nofo mali. ʻOua. Tautolu e ngaahi husepāniti, ʻe anga lelei koe, pea ke fakaongoongo, fakakata ʻaki e kau faikava ʻe pehē, ʻo ko e kiʻi motuʻa ʻoku ilifia ki hono mali. ʻIo. ʻOku totonu ia ke ke ilifia ki ho mali, ki ho kiʻi finemotuʻa. Koeʻuhi he ko ia ʻoku mo kakano taha. Totonu ke ke fakaongo ki he kau, ne pehē atu kia koe ke ʻai ē, tuku ē, ko e meʻa ʻe taha totonu ke, ʻoku fanongo maʻu pē au ia ʻoku ʻakauni kehekehe pē paʻanga ko ē ʻa e motuʻa, kehe pē paʻanga ʻa e motuʻa ke fai ki heʻene faʻiteliha, kehe pē paʻanga finemotuʻa, mou sio ki ai, ʻe iku pē ia ʻo ʻalu pē mo tatamaʻana ai. ʻA ia ʻo fakatahaʻi hoʻomo paʻanga, pea tuku ki he finemātuʻa, ʻoku hangē ʻoku poto ange finemātuʻa, pea ʻoku nau fakapotopoto ange ʻi hono levaʻi lelei ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻa e nofo mali, ʻa e nofo fāmili. Pea tokangaʻi ʻetau fānau, haʻihaʻi maʻu pē ʻetau nofo mali, mo ʻetau nofo fāmili, ʻaki e lotu fakafāmili, ʻa ia ʻoku fakatokanga maʻu pē, ʻoku fakamanatu atu kiate kitautolu, ʻi he ngataʻanga ʻetau polokalama kotoa pē mahuʻinga ʻo ʻetau ngaahi nofo fāmili. ʻA ia ko e nofo mali, ʻoku lahi pē hono ngaahi nāunau, ko e pē siʻi ngaahi kakai ʻoku nau fakafetuʻutaki mai kiate au ke fai ha tokoni, honau ngaahi nofo mali, fai pē ngaahi tokoni mo e lotu maʻa kinautolu, ka ko e taha eni e ngaahi nāunau ia ʻo ʻetau nofo faingataʻa. Naʻe fokotuʻu e mali ia he taimi naʻe kei haohaoa e tangata ʻi ʻĪteni. ʻA e fekau ko ē ʻa e ʻOtua ke na fakatupu mo fakatokolahi, mo fakafonu ʻa māmani, ko e nofo mali ia. Kei haohaoa, pea hū mai ʻa e angahala ia, kuo ʻosi ʻomai e nofo mali ia, faingataʻa leva hono tauhi ʻetau nofo mali ko ē ko e angahala. ʻA ia ko e fili lahi taha pē ʻo e nofo mali ko e angahala. Ko e fakafefeka hotau loto ʻe he tēvolo ke tau taʻeʻofa, ke tau kei, ʻo mo, ʻo ʻilo mātuʻa. Ko ʻene ʻalu ʻo tau taʻu ke ofi he 40, 50, ʻosi taimi ke tuku e kē ia. Foʻi ko ē kē, tuku ai ia. Ko e meʻa ia ʻa e tamaiki. ʻE ke nofo lelei, ka ʻoku ʻita mai finemotuʻa, pea ke kole fakamolemole pē koe, pea ka ʻoku ke ʻita, pea ke hū ki tuʻa ʻo lue he hala puleʻanga ke mokomoko ʻita. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa pehē ʻoku totonu ke tokoni ʻaki ʻetau ngaahi nofo mali. Ko e meʻa hono nima ke taʻemānumanu ʻetau tōʻonga moʻui. Veesi 5 ia ki he 6. Ke taʻemānumanu hoʻomou tōʻonga. Mo fiemālie he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu ni, folofola mai ʻEne ʻAfio. He ʻikai siʻi te u mahuʻi meiate koe, ka maʻa momoʻi liʻaki koe. Ko ia ʻoku tau mālohi ai ke lea ʻo pehē, ko e ʻEiki ko hoku tokoni, ʻikai te u manavahē, ka hā atu ha meʻa ʻe fai kiate au ʻe he tangata. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke taʻemānumanu ʻetau tōʻonga. Ko e palopalema foki mo ʻetau meʻa kotoa pē, ʻoku tau fai pē ʻetau meʻa kotoa pē ʻo fakakaukau pe ko e hā e meʻa te ke maʻu mei ai, ʻo ke lotu. ʻOku mānumanu ʻetau fai lotu, he taimi ʻoku tau pehē ai ko ʻetau ō mai ki he lotu ke maʻu pē hato tāpuaki, pe ko e maʻu ha kiʻi tāpuaki ki heʻete fānau, pe ko e maʻu tāpuaki ki heʻete fanga manu, pe ko ʻete ngoue, ko e fai mānumanu ia ʻo e lotu. Tau haʻu ki he lotu ke tau ʻofa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻe lelei ʻetau ngaahi meʻa pe ʻe kovi, hangē ko Siope, te tau kei lea ai pē ke mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova, te tau tali pē lelei mo e kovi mei hotau ʻOtua, kuo aoniu hotau ʻOtua pea ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, ʻo ne fai hotau tauhi ko ʻene fānau. Taʻemānumanu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke tau falala ki he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa fakapaʻanga, te tau hohaʻa. Mo ko e meʻa mahuʻinga ko e paʻanga ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Kole ki he ʻOtua ke ʻomai ha sēniti, fai ʻaki e ngaahi meʻa, pea ke fai pē ʻa hoʻo meʻa fakatatau ki he sēniti ʻoku ke maʻu. Te ke toe ʻalu ʻo nō mo fai ngaahi meʻa ko ē ke ʻai ke misinale, tau lea maʻu pē ki ai, ʻoku ʻikai ke fai māʻoniʻoni hoʻo meʻa hoʻo ʻalu ʻo nō ko e ʻai hoʻo kiʻi misinale. Pea mo ʻalu ʻo kalapu ʻoku ʻi ai hoʻo misinale. He ʻoku ʻalu koe ʻomai ivi e kakai kehe ke ʻai ʻaki, ka naʻe ʻuhinga e misinale ko e meʻa pē ia ʻaʻau mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fai ʻaki e vahe hongofulu. Kapau te ke toʻo vahe hongofulu ʻo sēniti lolotonga e taʻu, pea ke toʻo ia ʻo ʻave ia ko e sēniti misinale ia, ʻoku ou tala atu, ʻe fakahōifua ange ki he ʻOtua ʻo ʻalu fakafuno. Koeʻuhi ke ke ʻalu fakahāhā ʻaki ho ivi. Feituʻu ko ē ʻoku ke ʻalu fai ai lī ho sēniti. Ke taʻemānumanu ʻetau moʻui. Pea mou fiemālie he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito, fiemālie he meʻa ʻoku tau maʻu. Kapau ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻetautolu ʻa e sēniti ʻi he ʻaho ni, fiemālie pē, ʻoku te fakakaukau, te u ʻalu ʻo kole ki hai. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Kapau ʻe ʻalu atu ha taha ʻo kole nō meiate koe, ko e meʻa ʻoku ou fanongo ki he nō ʻa e fuʻu lisi ko eni ʻa e kakai ʻoku nau nō pea hola. Ka kuo ʻosi talamai pē ʻe he Tohi Tapu, ka ʻoku ʻalu atu ha taha ʻo kole nō meiate koe, ʻoua te ke tali koe ke nō meiate koe, ka ke talaange pē ki ai ko e sēniti ē te u ʻoatu. Pea kapau te ke tali ʻene nō meiate koe, ʻoua te ke toe ʻamanaki koe ke toe fakafoki mai ʻa e sēniti ko ia. He ko hono ʻuhinga, ʻoku totonu ke tau feʻofaʻaki pē tautolu ʻaki e sēniti. ʻOku maumauʻi ʻe he kole nō hotau ngaahi vā fekauʻaki. Ka haʻu hao tokoua ʻo kole nō meiate koe, ʻamanaki koe ʻe maumau homo vā ai. ʻAnge pē koe ha kiʻi sēniti ke ʻalu mo ia, ko e hā e kiʻi sēniti ke maʻu pea talaange, ʻoku ʻikai ke u maʻu e sēniti ke kole, ka ko e maʻu ko e kiʻi 100 pē eni, ʻoatu pē naʻa tokoni atu pē ia ki hoʻo meʻa ʻoku fai. Sai ange pē ʻetau foaki ʻi heʻetau nō. Moʻoni pē ʻoku talamai ʻe Sīsū ke ke tali e nō ʻo e kaungāʻapi, ka ko e ʻuhinga ia. Tali e nō pea ke ʻamanaki he ʻikai ke toe haʻu ia ʻo totongi, pea ʻoua te ke ʻita ki ai, ka ke ʻamanaki ko hoʻo tokoni ʻoku fai kiate ia. Ko e meʻa hono ono, ke tau faʻifaʻitaki ki he kau taki naʻe tala kiate kitautolu ʻa e folofola. He ko e veesi 7 ē mo e 8, fakamanatu hake ki he kakai naʻe taki muʻa kiate kimoutolu ʻa e faʻahinga naʻe tala kiate kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mou fakatokangaʻi ʻa e ikuʻanga ʻenau moʻui, ʻo faʻifaʻitaki ki heʻenau tui. Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau ai pē ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻOku tau ngāueʻaki tautolu ki he foʻi veesi ko ia, veesi 8, Sīsū Kalaisi, tatau ai pē ʻaneafi mo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ko e ʻuhinga ia, ko e moʻui ko ia ʻa e kakai naʻa nau taki muʻa kitautolu, ko Sīsū, kau ʻaposetolo, ko ʻenau moʻui eni ʻoku nau hiki tohi, ngaahi tohi ko eni Tohi Tapu, ʻomai kiate kitautolu. Ke tau fakatokangaʻi ʻa e ikuʻanga ʻenau moʻui. Naʻe fakapoongi honau niʻihi. Talamai ʻe Hepelū vahe 11, naʻe ʻikai pē ke nau toe kole nautolu ke fai hanau fakahaofi mo honau fakamoʻui mei he ngaahi faingataʻa naʻa nau fou ai. He naʻa nau ʻamanaki kinautolu ki he toetuʻu ʻo e sino mo e moʻui taʻengata. Tau faʻifaʻitaki ki heʻenau tui, ʻa e kakai ʻoku taki muʻa. Ko e sio ko hotau taki muʻa, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ui ko ho taki ia, ko e kakai ʻoku tala kiate kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e veesi 7 ia ʻo Hepelū. ʻA ia, ka ʻi ai ha taki ia ʻoku taki kiate koe pe ko ha faifekau, ʻoku ke ne tala e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe, pea ʻoku fakafepaki ʻoku ne fai e ngaahi meʻa ʻoku fehangahangai mo e folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko ʻene tali fakasōtoma, malanga kakai fefine, kau faifekau ʻoku nau faʻa konā mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku mahino kiate koe ia ʻoku ʻikai ko ha taki lelei ia. Pea ko e taki ia te ke faʻifaʻitaki ki ai ki heʻene tui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou hiki hake maʻu pē au ia kiate kimoutolu ʻa e kau ʻaposetolo mo Sīsū Kalaisi ʻi he Tohi Tapu, ke tau faʻifaʻitaki ai ko kinautolu naʻa nau ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo tohi, ʻo hiki tohi ke tau moʻui ai. Meʻa hono fitu, ʻoua ʻe ʻauhia mo e ngaahi tokāteline kehe mo foʻou, ʻa ia ko e veesi 9 ia. ʻOua naʻa tuku ke ʻauhia kimoutolu ʻe he ngaahi tokāteline kehe mo foʻou, he ko hono lelei ke poupou ʻa e loto ʻaki ʻa e kelesi, ʻo ʻikai ʻaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kai, ʻa ia naʻe ʻikai ʻaonga kiate kinautolu naʻe fou ai. Mahino kiate kitautolu ko e ngaahi siasi foki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni kai, ʻa e meʻa ʻoku nau kai, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke nau kai, ʻa e meʻa ʻoku nau inu, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke nau inu. Ko e pehē pē fakamatala ʻa e Tohi Tapu, naʻe ʻosi fakaʻatā ʻe Sīsū e ngaahi meʻa kotoa pē, hangē ko e Siasi ʻAhofitu. ʻIkai ke, te fakapapau pē kiate kinautolu ke nau taʻekai puaka, Siasi Māmonga, nau taʻeinu tī mo inu kofi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga fakamoʻui lelei ka ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻai ko e ʻuhinga fakalotu. He ko e kuo ʻosi fakaʻatā ʻe Sīsū ia kiate kitautolu ʻa e meʻakai kotoa pē. Ko e meʻa pē ʻikai ke u kai ai ha meʻa, talanoa ko ē ʻa Paula ko ē ʻi Loma vahe 14, ʻo kapau ʻe hoko ia ko e makatūkia ki siʻoku tokoua ʻi he lotu naʻe pekia ki ai ʻa Kalaisi, pea te u taʻofi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u inu kau mālohi ai au ha feituʻu koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo ʻoku hoko e meʻa ko ia ko e fakatūkia ki siʻi ngaahi kakai ʻoku nau tokanga ke liliu ʻenau moʻui mei he palopalema ʻo e kava mālohi. ʻOku ʻikai ke tokoni, tau sio ki he kau faifekau ko eni ngaahi siasi ʻo Tonga, ʻoku nau ō mai nautolu mo e puha pia ʻo fata mai ki he misinale ʻo inuinu ai. Ko e fakalusa ia he hoko, he fai pehē ʻa e kau faifekau. ʻA ia, ʻoku totonu ke ʻoua te tau ʻauhia e ngaahi meʻa ko ia, ngaahi tokāteline kehekehe, ko hono ʻuhinga ʻoku fai ai e ngaahi fakatokanga heni, ngaahi tokāteline, hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai, lotu kia Mele, ko e fefekau e kakai fefine, ko e fakasōtoma, ʻoku tau lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻa e Māmonga, pehē ko e Māmonga ko ē naʻe mole mei māmani e tui totonu. Tau ʻilo tautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni, koeʻuhi he naʻe pekia e kau ʻaposetolo ia, mo naʻe tō pē naʻe hū mai ʻa e akonaki fakahē ki he siasi, ka naʻe ʻi ai e kau tangata hangē ko Tīmote, hangē ko Taitusi, hangē ko e tangata ko ē naʻe fatu e tohi Hepelū, ko e toʻu tangata hono ua ia mei he kau ʻaposetolo, ko e toʻu tangata hono ua e lotu Kalisitiane, naʻa nau pukepuke ʻa e lotu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga, ko e meʻa pē te tau ʻauhia e ngaahi tokāteline kehekehe mo foʻou, ʻoku fakahū mai ko eni e kau faiako fakasōtoma ke nau ō mai ʻo akonekina pea malanga e konifelenisi ʻa e Uēsiliana. ʻOku tau mahino kiate kitautolu kuo ʻosi hē e siasi. Moutolu ko ē Uēsiliana, mou teuteu moutolu ke mou fai tuʻutuʻuni ki hoʻomou moʻui pe te mou kei hoko atu ai pe ʻikai, he pau pē ke hū atu e fakasōtoma ia ki he Uēsiliana. Sio maʻu pē, ʻafio hotau tuʻi, malumalu e kau faiako loi ko eni. ʻA te pehē, ʻe fēfē fonua, ʻe fēfē ʻa Tupou mo hono fale kahaʻu, nau tali nautolu e kau faiako ko eni, nau tui ki he ngaahi tokāteline hala ko eni. Kae kehe, ʻoua ʻe ʻauhia mo e ngaahi tokāteline foʻou. Ko e meʻa hono hoko, ke tau ʻalu ki tuʻaʻapitanga ʻo fua e manukiaʻanga ʻo Kalaisi, ʻa e veesi 10 ki he 14. ʻIa tau ʻōlita, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ke kai mei ai kinautolu ʻoku tauhi ki he tāpanekale. He ko e ngaahi manu ko ia, ʻa ia naʻe ʻomi honau toto ki he potu toputapu ʻo e taulaʻeiki lahi, naʻe tutu ʻo ʻosi honau ʻangaʻanga ʻi tuʻaʻapitanga. Ko ia, ko Sīsū foki, ko ia ke ne fakatapui e kakai ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona, ko ia naʻa ne ʻalu atu ki he tuʻa matanikolo ke feia ai. Pea ko ia, tau ʻalu atu kiate ia ki tuʻaʻapitanga, ʻo fua hono manukiaʻanga. He talaʻehai ʻoku tau maʻu ʻi heni ha kolo tuʻumaʻu, ka ʻoku tau haʻao ʻa e kolo ko ia ka hoko mai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi maʻu ki he ʻOtua. ʻA ia, ko hotau kolo tautolu ʻoku ʻi hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻi heni hotau kolo, ko e faleʻi ē, ko hotau ʻōlita tautolu, ko hotau ʻōlita tautolu ʻoku tuʻu ʻi tuʻaʻapitanga fakataha mo e kolosi ʻo Kalaisi. Lau ki ai e himi ko ē ʻa Molitoni, ka ʻalu tuʻa ʻa hoku ʻEiki, fua he kolosi ko e taha panihia. Te te fua foki ʻa e kavenga kuo hili, ʻikai te u mā he ongoongo kovi. ʻA ia, ʻikai ke te mā kita hono lauʻikoviʻi kita e kakai, ko ʻete tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. ʻA ia ko e ʻuhinga e kiʻi konga ko eni. Tau tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki tuʻaʻapitanga. Tau mavahe tautolu mei he ngaahi ʻapitanga ko eni ʻoku akoʻi ai e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e Tohi Tapu. ʻOku ou loto maʻu pē kiate kimoutolu, mou nofo ai ʻo tala ʻoku mou taʻetui he ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu, ka mou nofo he lotolotonga ko ia, mou misinale, ʻave homou paʻanga ki ai, ke tokoniʻi ʻaki e kau faifekau fakasōtoma mo e kau faifekau taʻetui ki he Tohi Tapu, ke mou mavahe mei ai. Ko hono hoko, tau ʻalu atu maʻu ai pē kitautolu, ke tau ʻatu maʻu pē ki he ʻOtua feilaulau fakafetaʻi. ʻA ia ko e veesi 15 ia, Hepelū vahe 13. ʻA ua, ko ia ke tau ʻatu ʻiate ia pē maʻu ai pē ʻa e feilaulau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ko e fua ʻo e loungutu ʻoku takua hono huafa. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu, ko e kakai ko ē kitautolu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tau maʻu kelesi, tau fai e meʻa kotoa pē ke hōhōʻia hotau ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ko e feilaulau fakafetaʻi, ʻa e loungutu ʻoku takua hono huafa. Pea ʻoku tokoni ki ai mo e meʻa hono hoko. ʻA ia ko e meʻa hono hoko ko e ngaahi feilaulau eni ko ē ʻa e tokotaha ko ē, meʻa hono 10 ia. Ko e ngaahi feilaulau eni ko ē ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e kakai ʻoku tau kau ki he siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua. Ke ʻoua naʻa ngalo e feilaulau, e fai ʻofa mo e fai tokoni. ʻA ia ko e meʻa hono 10 ia ko ē, ko ʻenau tuʻutuʻuni hono 10 ia ko ē kakai ʻo e puleʻanga, kae ʻumaʻā ʻoua naʻa ngalo e fai ʻofa mo e fai tokoni. Ko e ala feilaulau pehē ʻoku hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi feilaulau ʻoku tau ʻatu ki he ʻOtua, ʻa e meʻa hono hiva, mo e meʻa hono 10 ko eni. Ko e feilaulau fakafetaʻi, ko e fua hotau loungutu, ko e fakafetaʻi. Ko hotau loto ʻoku fakatapui ʻa Kalaisi ko e ʻEiki. Ko hotau ʻatamai ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou, ʻikai kei fakaangatatau kitautolu ki he maama ko eni. Ko hotau ongo nima, fai ʻofa mo fai tokoni. Ko hotau ongo vaʻe, kuo ʻosi mateuteu mei he kosipeli fai fakamoʻui. Hono 11 leva, ke tau tuitala ki hotau kau tuʻukimuʻa, ʻe te nau fakamatala kitautolu ʻamui, ko e veesi 17 ia. Tuitala ki he kau tuʻukimuʻa ʻo kimoutolu, pea fakavaivai kiate kinautolu, he ko kinautolu ʻoku nau ʻā ke leʻohi homou laumālie. He ko kinautolu te nau fakamatala kimoutolu ʻamui, koeʻuhi ke nau fiefia heʻenau ngāue ko ia, ʻo ʻikai fai mo e toʻe, taʻeʻaonga ia kiate kimoutolu. ʻA ia, ko e ʻuhinga eni ki hotau kakai ʻoku nau akoʻi kitautolu he folofola. Tui kiate kinautolu. ʻOku hangē pē ko e faleʻi ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ko ē ki he kau ako. Mou tui pē ki heʻenau lea, ʻoua te mou tui ki heʻenau ngāue. Pau ko e kau faifekau ʻoku nau nofo he malumalu e ngaahi siasi ko eni ʻoku nau fai, nau tui ki he ngaahi tokāteline, talahaua mo e folofola. Tui pē ki heʻenau malanga, ʻoua te mou tui ki heʻenau moʻui, ʻoua te mou fefaʻuhi ki heʻenau ngaahi moʻui. Koeʻuhi ko e fatongia, ʻe te nau aʻu atu mo kinautolu, ʻe ʻeke ʻe he ʻOtua honau laumālie, pe ko e hā e meʻa naʻa nau takihēʻi ai kimoutolu, hā e meʻa naʻe ʻikai ke nau lea ai. E ngaahi tokāteline fakahē ko eni hake mai ki he fonua, ka nau nofonofo pē lotolotonga ko ē. Ko e fakaʻosi leva. Tuʻutuʻuni hono 12 ko ē ʻa e kakai ʻo e puleʻanga mo e siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua ke tau hūfia e kakai lotu. Ke taau ʻetau moʻui ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e kole, ko e veesi 18 ki he 19. Mou hūfia kimautolu ʻoku mau pehē, ʻoku ʻataʻatā homau konisēnisi, ko homau loto ke taau ʻemau moʻui ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻasi ʻeku kole ke mou fai pehē, koeʻuhi ke vave hoku fakafoki atu kiate kimoutolu. ʻA ia ko e kole ke tau hūfia ke taau ʻemau moʻui ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu. Moutolu ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama ko eni, ʻo tau kau fakataha ai ʻi he kāingalotu Tohi Tapu. Mou hūfia mo siʻoku moʻui. Koeʻuhi ko ʻeku fakaʻamu ia ke taau ʻeku moʻui ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou lea ki ai, ʻoku fai ʻi he loto taau, ke fai ʻa e laumālie, taʻeʻofa, tāufehiʻa, ʻa e meʻa pē. Ke taau ʻetau moʻui, pea ko e meʻa ʻoku totonu ke tau hūfia ki heʻetau moʻui ʻi he tapa kotoa pē. Ke taau ʻetau moʻui ʻi he tapa kotoa pē. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi kiate koe. Ko e folofola eni ʻoku fai hino kiate kimautolu, ko e ngaahi meʻa eni ʻe 12. Ko e anga ia ʻemau tōtōʻonga lotu ʻa kimautolu kau ki ho puleʻanga, kau ki he siasi tapu mo taha pē, ki he siasi taʻehāmai ʻo e ʻAfiona. Mau kole ʻOtua ke ʻai mai ke fakafua ʻemau moʻui, ngaahi ngāue ko eni, ʻe hohoʻia ai ho finangalo he tapa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Tāpuekina kimuʻa ia homau tuʻi, ʻa Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu pea ki he Fale ʻo Tupou. Kae ʻumaʻā e Palēmia ʻo e fonua mo e teu e fili Palēmia, ʻa ʻapongipongi na mai muʻa homau taki. Tangata kuo ʻapasia kiate koe, tangata fai lelei e meʻa kotoa pē, fai ke fakahōifua kiate koe ʻene moʻui, mo e kau minisitā pehē ʻenau moʻui. Kae ʻoku fai totonu, fai lelei, fai fakalao, meʻa kotoa pē. ʻOku mau kole ke pehē ʻo tāpuakiʻi kimautolu ʻa e kakai e fonua ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō Katalina Tohi mei Faleni, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻetau polokalama. ʻOku fiefia ʻetau aʻusia e Sāpate hono ua, fonongaʻanga ko eni māhina hono 12 ʻo e taʻu, pea fakatauange ʻoku tokamālie ʻa e ngaahi feingaʻanga lotu he ʻaho ni, ʻalu ki he lotu he ʻaho ni, taki e fāmili, fānau mo e makapuna, mou ō ki he lotu. Kapau ʻoku ʻikai ke mou fie ō ki he ngaahi siasi ko ena ʻoku mou nofo ai, pea mou ō mai ke tau lotu he lotu Tohi Tapu, Lōpeti Palu ʻi Tongatapu pē ia, mautolu heni, Greenacre, pea mo Faifekau Tuapasi Toetuʻu ʻi Honolulu. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.